Uy, hala. Si Tikboy. Uy, Tikboy. Uy, very good, Tikboy. Ikan kaskalan, Tikboy. Naka-uniform na. Oh, wow! Mo school pa ko. Adaw, be? Hindi ko balon. Ay, lain taon kaluin ni mo, Tikboy. Unya. Sige lang, school lang ko. Pero, mamas ko ni mo, TV. Ay, sige. Okay, hapit naman po Pasko. Sige, Tikboy, sige. Kanta na lang ko kuhan, mga rolling. Oh, sige, kanta. Saka, budget lang, te. Oh, saman. Para nindot ko. Oh, saman, be? Pasko, te. Ay, may Pasko, Tikboy. Pero Tikboy, piso ra gining naas kong bulsa, Tikboy. Ay, dawata lang ni Tikboy. Maura gitaon po akong kwarta, Tikboy. Piso ra. May mapalit na ko, ani. Kindi. Palit na ka kindi, ana. Tag 5 pesos, good ba? Tudlo. Ah, tubig na lang. May na lang kainom kag tubig. Sige, tama. Kaya wala man sila. Oo. Sige, Tikboy. Importante, eskwela. Sige. Thank you. Sige na. Ato na kay basing malit ka. Reklamo, Tikboy.